abrid n yiseɣ. Ass-agi, ad nettwali sur le terrain, am akken i yi-teḍra nekkini, i teḍra i yimezwura. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant i Umeẓyan, d aḥbib-iw. Ttruḥun ar ɣur-i en 2001. D lɛebd i yellan yezmer ad yexdem aṭas i tmurt taqbaylit. Ḥeṛṛmen-t si tudert, aɛdawen n tudert, am akken i xedmen i Lwennas, am akken i xedmen i wiyaḍ. Ass-agi tlaq kan tdukli i tmurt taqbaylit, ilaq ad d-ldint wallen. Surtout, win ur nwala ara la déclaration n Gaïd Salah, ass-agi, ilaq ad tt-iwali, bac ad iẓer anda tleḥḥu tmurt taqbaylit. Nekkni d ayen ilhan i wen-nebɣa, nebɣa taqbaylit ad d-tejbed iman-is si leḥkem amesbaṭli. Vive la Kabylie libre et indépendante, à la vie, à la mort. Tanemmirt, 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 tanemmirt. Ok. Akkit a Leqbayel, akkit, akkit. La main dans la main pour sauver notre Kabylie. Vive Lezzayer. يا خوتي يا جزائريين، le MAK est un mouvement terroriste. هامليك، درك راني بينت. عندي بزاف نبين، عندي، راني مخبي في فرنسا. Donc je vais contacter les chaînes algériennes, je vais leur faire une interview pour leur parler du MAK. وشنو هو ال mouvement نتاع الماك تاع فرحات مهني. Je vais contacter، والله العظيم يا الخاوة، غدوة je vais faire appel. Je vais faire à l'ambassade، يجيبوا لي كاع les chaînes algériennes، بلاد، النهار و l'ENTV، باش نقول لهم وشنو فرحات مهني. هاو درك راه في ال live هذا الكلب، هذا الكلب تاع فرحات مهني ويسب فيا. Parce que ما قلت والو. واش قلت؟ عيطت لخاوتي جزائريين وخاوتي قبايل نكونوا متحدين، la main dans la main، خاطينا العنصرية، خاطينا الاقتتال، خاطينا guerre civile. طاح عليا. Parce que ما حبش. فرحات قال له terroriser les Kabyles، لازم les